פיין, אונז האלט מיר דא דף נ"א עמוד ב' אין די משנה. ביז יעצט האט מען גערעדט, שוין צוויי משניות האבן אונז געלערנט וועגן אונאה. אונז האבן געזען אונאה איז לא תונו איש את עמיתו, מען טוט ביזנעס איינער מיטן צווייטן, מיר זעען שפעטער אז דאס איז לכאורה נאר אויף מטלטלין, קרקעות איז דא א יסוד אין אונאה לקרקעות, אבער אז מען טאר נישט אויספאפן איינער דעם צווייטן אין ביזנעס. יעצט פארשטייט זיך דאס מיינט נישט אז מען מעג נישט מרוויח זיין, אוודאי מעג מען מרוויח זיין, נאר ס'מיינט אז די מארקעט וועליו פון ריטעיל, דו טארסט נישט גיין מער פון א זעקסטל פון די ריטעיל מארקעט וועליו אויף אויף נישט נאר א זעקסטל אויך טאר מען נישט גיין, א זעקסטל איז אונאה, און די הלכה איז אז קנה ומחזיר אונאה. איז אונז האבן געזען די כלל וואס רבא האט אוועקגעשטעלט איז אז שתות קנה ומחזיר אונאה, יתר משתות ביטול מקח, פחות משתות איז א מחילה. פיין. יעצט האלט מען דא אין די משנה, ביז יעצט האבן מיר גערעדט וועגן פארקויפן סחורה. וואס איז אויב מען פארקויפט געלט? מען טוישט געלט. איז די וועליו פון געלט, איז דא איז דא א קליינע סימפל טשארט וואס דאס האט מען נישט געדארפט טון טויזנט יאר צוועלף פופצן הונדערט יאר צוריק ווען יעדער האט דאס געוואוסט, אבער דאס אונז האמיר א אנדערע קארענסי סיסטעם, איז דא אזוי, א סלע, א סלע, א האלבע סלע איז א שקל, א האלבע שקל איז א דינר, סאו א קווארטער פון זילבערנע געלט איז א דינר, דאס איז א האלף א דאלער, דאס איז א דינר. יעצט אין א דינר איז דא זעקס מאה. יא? א דינר, דאס מיינט א קווארטער. סאו אין א קווארטער איז דא זעקס מאה, יעדע מאה האט צוויי פונדיון, יעדע פונדיון האט צוויי עשירים. יא? א סלע, האלבע סלע איז א שקל, האלבע שקל איז א דינר. דינר איז די מטבע וואס מ'נוצט די מערסטע, מ'זעט אין די גמרא, די עולם טוט בעיקר ביזנעס מיט דינרים, ס'איז מסתם אזוי ווי היינט די צוואנציגער בערך, כאילו א דינר האט מען בעיקר גענוצט, ס'איז א זוז, א דינר מיט א זוז איז די זעלבע זאך. יעצט, א דינר האט אין זיך זעקס מאות, יא? זעקס מאה. א מאה איז צוויי פונדיונים, א פונדיון איז צוויי עשירים. סאו, וויפיל עשירים איז דא אין א דינר? וויפיל עשירים? סאו ס'איז דא אזוי. וויאזוי פיט מען זעקס? רעד נישט הויך, ס'איז רעקארדעד. סאו צוויי עשירים, סאו ס'איז דא, ס'איז דא צוויי עשירים אין א פדיון, יעצט ס'איז דא פיר עשירים אין א מאה. כ'האב נישט. איין מינוט, א איסר איז א האלבע פונדיון, סאו ס'איז דא צוויי איסרים אין א פונדיון, זייער גוט, ס'איז דא צוויי פונדיונים אין א מאה, ס'איז דא פיר איסרים אין א מאה, זייער גוט, ס'איז דא זעקס מאה אין א דינר, סאו ס'איז סיקס טיימס פאר? 24 זייער גוט, סאו דאס איז געווען די ארידזשינעל שאלה, נישט זעכציג נישט ניינציג, סאו 24 איסרים אין א דינר. ווי סאך איסרים איז דא אין א שקל? מאל פיר. ניין, מאל צוויי. פארוואס? א דינר איז א קווארטער פון א. ער האט געפרעגט א שקל, זייער גוט. איז איז דא פארטי עיט, און למעשה די שאלה איז וויפיל וויפיל איסרים איז דא אין א אין א סלע? ניינטי סיקס. אקעי. יעצט, די שאלה איז וויפיל געלט, מיש צוריק צו די ערשטע משנה, גיי צוריק צו די ערשטע משנה, האונאה ארבעה כסף מעשרים וארבעה כסף לסלע. סאו איז דא, דער כסף דא מיינט א מאה, יא? סאו ער זאגט, אונז האמיר געזען וויפיל מאה איז דא אין א סלע, אין א, איים סארי, אין א דינר. ס'איז דא זעקס מאה אין א דינר. יא יא פיין. איז גערעכט. איז דא זעקס, איז דא זעקס מאה אין א דינר, און ס'איז דא פיר דינרים, סאו ס'איז דא זעקס, וויפיל מאה איז דא אין א סלע? 24. שטייט, ניין, קוק אריין די משנה, איז דא 24 מאה אין א סלע, איז וויפיל דארף פעלן אין א סלע, וויפיל איז אונאה? מצד דעם, נישט אין געלט, וויפיל וועליו פון אונאה איז דא אויב דו קויפסט עפעס פאר ווייניגער פון זיין פרייז, זאגט די משנה אויב די פרייז איז געווען א דינר, איים סארי, אויב די פרייז איז געווען א סלע, איז פיר מאל, וואס דאס איז א זעקסטל, איז א פראבלעם. דאס איז פשט אין די משנה וואס מען האט געזען צוויי טעג צוריק, יעצט פארשטייסטו עס. יעצט לאמיר גיין, די משנה רעדט וועגן טוישן קארענסי. איז אונז האמיר געזען די די שיעור אונאה ווען מען פארקויפט חפצים, אלע אנדערע זאכן, עני מטלטלים איז א שטות. וויפיל איז עס ביי געלט? ביי געלט איז א מחלוקת. כמה תהא סלע חסרה ולא תהא בה אונאה. וויפיל קען פעלן פון א סלע און זאל נישט זיין אין דעם קיין אונאה? יעצט אויב איינער מ'רעדט אויב איינער טשעינדזשט א סלע, נון אלף עמוד ב' די משנה. ר' מאיר אומר ארבע איסרות, ס'קען פעלן פיר איסרות פון א סלע, וואס דאס איז איסר לדינר. סאו ס'קען פעלן, פון די סלע קען פעלן פיר איסר, פיר איסרות, וואס דאס איז פון די גאנצע סלע, וואס דאס איז פון יעדע דינר פעלט א איסר. וויפיל איז א איסר פון א סלע? וויפיל איז א איסר פון א סלע? וויפיל איז א איסר פון א סלע? סאו אונז האבן געזען אין א א אקעי, וויפיל? ניין. ניין, ס'איז, ס'איז, ס'איז דא ניין, ס'איז דא ניינטי סיקס, ס'איז דא ניינטי סיקס איסרים אין א סלע, אבער ס'מיינט אבער נישט אז א ניין און זעקס, דאס איז נישט אזוי ארבעט מעט. יא? וויפיל איז עס? ס'איז איינס פון. ניין, מעט ארבעט נישט אזוי. איין מינוט, ס'דא, איין מינוט, ס'דא ניינטי, איין מינוט, ס'דא, ס'דא, איין מינוט, לאמיר גיין, לאמיר זען אינעווייניג, כמה תהא סלע חסרה ולא יהא בה אונאה, ר' מאיר אומר ארבע איסרות, וואס דאס איז איסר לדינר. די משנה. יא, ר' מאיר אומר, ארבע איסרות איסר לדינר. איסר לדינר. סאו יעצט רעדט מען וועגן די דינר, וויפיל איסרים איז דא אין א דינר? ס'איז דא אין א דינר איז דא 24. אקעי, סאו יעצט, ער זאגט עס קען פעלן פיר איסרים, סאו ביסט גערעכט, איין איסר איז א ניין איז ניינטי סיקס, וויפיל איז פיר איסרים? סאו עס קען פעלן פיר, ווילאנג עס פעלט פיר? איז א זעקסטל? אהה, ס'איז נישט קיין זעקסטל, ס'איז איינס פון פיר און צוואנציג. איינס פון פיר און צוואנציג, רבי יהודה אומר, ארבע פונדיונות, עס קען פעלן פיר פונדיונות, דאס איז א פונדיון לדינר, דאס איז וויפיל? ס'איז איינס פון 12. רבי שמעון אומר שמונה פונדיונות, שני פונדיונים לדינר, און דאס איז א זעקסטל. סאו ס'איז א זעקסטל, א האלבע זעקסטל וואס דאס איז א צוועלפטל, און א האלבע צוועלפטל וואס דאס איז א פיר און צוואנציגסטל. דאס זענען די שיעורים פון אונאה און מטבעות. א מחלוקת, תרי מחלוקת. ווען דו טוישט געלט, וויפיל קען פעלן פון די געלט אז דו זאלסט, ולא תהא, ולא יהא בה אונאה. וויפיל איז די מארדזשין פון אונאה? די מארדזשין פון אונאה איז א מחלוקת, אדער איינס פון 24, אדער איינס פון 12 אדער איינס פון זעקס האלב, יא יעדער איינער גייט האלב פון די פריערדיגע שיעור, און די שאלה איז אויב די שיעור איז א איסר, אדער צוויי איסרים אדער פיר איסרים, דאס איז די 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 מחלוקת דא, יא, פיין. איז דאס איז די שיעור פון אונאה, יעצט ביז ווי לאנג קען מען צוריק ציען? סאו איז דאס איז אויך דא א דיסקרעפענסי פון די פריערדיגע משנה, די פריערדיגע משנה איז געשטאנען אז עד שיראה לתגרו לקרובו, דא איז די שיעור עד מתי מותר לחזור בכ איז ווענדט זיך בכרכים אין די שטעט עד כדי שיראה לשולחני ביז ער קען גיין, בעצם די עקוויוועלענט פון יגע לתגרו לקרובו, א תגר וואס דיעלט מיט געלט הייסט א שולחני, סאו ביז דו קענסט גיין ווייזן פאר א מומחה, אבער בכפרים אין די דערפער וואס דארט איז נישט דא קיין שולחני, עד ערבי שבתות ביז פרייטאג, און מען קען יעדע מאל האסט געטוישט געלט אויף מאנטאג, ביז פרייטאג נאכמיטאג קענסטו צוריק ציען, נאכדעם קענסטו שוין נישט צוריק ציען. כ'הער נישט? אויך ביז פרייטאג, עד ערבי שבתות. מ'וועט זען אין די גמרא. זאגט די גמרא, אם היה מכירו, אויב דו קענסט די מענטש וואס דו האסט, אויב דו קענסט די מענטש וואס האט דיך עס געטוישט, און דו קענסט די חסרון פון די געלט, איז דעמאלטס האסטו מער צייט האסט ביז י"ב חודש, לכאורה איז דאס א סתירה איינס מיטן צווייטן, וועט מען זען אין די גמרא אויך. מקבלה הימנו, איז אפילו ביז 12 חדשים קען מען צוריק ציען ואין עליו תרעומת, און דו קענסט נאר תרעומת אויב יענער וויל עס נישט נעמען פון דיך אדער. אויב יענער וויל זיך נישט צוריק געבן. די גאנצע הלכה שטימט נישט, מ'וועט זען אין די גמרא. בעיסיקלי שטייט אזוי, די שיעור איז יראה לשלחני, אויב דו וואוינסט אין א דארף איז די שיעור ביז פרייטאג, אבער בעצם אויב דו קענסט אים, דו קענסט די חזרה פון די געלט איז ביז 12 חדשים, און אויב יענער איז נישט מסכים, קענסטו דיך רעגן אויף אים. סאו בקיצור ס'איז זייער נישט קלאר, מ'וועט זען אין די גמרא צו גוט מסביר זיין. און ונותנה, און א מטבע וואס האט ביז די שיעור, אז ס'פעלט קען מען נאך אלץ געבן מעשר שני אויף דעם, ואינו חושש, אלא נפש רעה. פארוואס מעג מען נעמען פון דעם מעשר שני? מען קען מחלל זיין די וועליו פון מעשר שני אויף דעם, פארוואס? ווייל איינער וואס וועט עס נישט אננעמען, היות די גאנצע מארקעט נעמט עס אן, די גמרא גייט, דאס איז אין די מארגענדיגע דף, נישט היינטיגע דף, אבער גייט בעיקר, היות די מארקעט נעמט עס אן, איז איינער וואס נעמט עס נישט אן, איז א נפש רעה, איז א שלעכטע מענטש. וועגן דעם דארפסטו נישט חושש זיין, דו קענסט מחלל זיין אויף דעם. פיין, נחזור לענינינו, וואס האט אונזער משנה געזאגט? וואס האט אונזער משנה געזאגט? אונזער משנה האט געזאגט אז ביי געלט, ביי אלעס אנדערש אלע מטלטלין די שיעור אונאה איז א שטות. ביי געלט איז אדער א שטות, אדער א האלבע שטות, אדער א אדער א פערטל פון א שטות. יא. יא, ס'איז א מחלוקת. אדער א שטות, אדער א צוועלפטל, אדער א פיר און צוואנציגסטל. פיין, דאס זענען די דריי שיטות. זאגט די גמרא ורמינהי עד כמה תהא סלע חסרה ויהא בה אונאה. ס'איז דא די זעלבע לשון פון די ברייתא, מ'וועט עס באלד זען, וואס זאגט די דריי שיטות, נישט קוק אין אונזער משנה, אונזער משנה שטייט כמה תהא סלע חסרה ולא יהא בה אונאה. וויפיל וועט פעלן פון א סלע וואס וועט נישט האבן קיין אונאה, דאס מיינט אז מ'קען עס יא טון, דאס מיינט אז אויב ס'פעלט א צוועלפטל אדער פיר און צוואנציגסטל אדער א זעקסטל איז נישט דא אין דעם קיין אונאה, און נאכדעם האסטו די זעלבע לשון פון די ברייתא וואס זאגט וויפיל וועט פעלן פון א סלע וואס איז יא דא אין דעם אונאה, מעיק אפ יור מיינד, איז די די שיעור פון א זעקסטל, צוועלפטל, פיר און צוואנציגסטל ווען ס'איז נישט דא קיין אונאה, אדער איז עס ווען ס'איז יא דא אונאה, איז דאך דאס שטימט נישט, זאגט די גמרא ס'איז די זעלבע זאך, די שאלה איז ווי דו רעכנסט פון, דו רעכנסט פון זירא ארויף אדער דו רעכנסט פון פון די גרעסטע שיעור אראפ. דו רעכנסט פון די פוינט ווי ס'איז נישט דא קיין אונאה, אין אנדערע ווערטער איז דא נישט דא קיין אונאה, דא נאך אלץ נישט דא קיין אונאה, איז ווי וויפיל איז דא וואס איז נישט אן אונאה? איז דעמאלטס וועסטו זאגן עד ולא עד בכלל, אז ביז א זעקסטל איז נישט דא קיין אונאה, ביז א צוועלפטל, ביז א פיר און צוואנציגסטל איז נישט דא קיין אונאה, ווייל דו רעכנסט פון זירא ווען ס'איז נישט דא קיין אונאה. אדער קענסטו רעכענען פון הונדערט ווי ס'איז זיכער יא דא אונאה. איז ביז ווי איז יא דא אונאה? איז ווייטער איז די שאלה איז פשוט וועלכע וועג דו רעכנסט. ס'איז א דזשענערעל רול אז ווען מ'גייט פון למעלה למטה איז יא עד ועד בכלל און ווען מ'גייט פון מטה למעלה איז נישט עד ועד בכלל אדער דיפענדס אן די קאנטעקסט? לכאורה יא. כ'ווייס נישט. לאמיר זען. לאמיר זען. זאגט די גמרא אז. זאגט ער אזוי, אמר רב פפא, לא קשיא, תנא דידן קא חשיב ממטה למעלה, תנא ברא קא חשיב ממעלה למטה. איז פיין, עס ווענדט זיך צו דו רעכנסט פון אונטן ארויף, איז אויב דו רעכנסט פון אונטן אראפ, אונטן ארויף, עסטו זאגן אז כמה תהא בסלע ולא יהא בה אונאה, איז ווי לאנג וועט נישט זיין קיין אונאה ביז א זעקסטל, פיין, אויב דו רעכנסט פון אויבן אראפ וועסטו זאגן ביז ווי לאנג איז נאך אלץ יא דא אונאה, ביז א זעקסטל. וואס איז מיט א שטות עצמו? פיין, שטות עצמו, שטות קנה מחזיר אונאה, איך ווייס נישט. פיין, זאגט די גמרא, תנא ברא, תנא ברא קא חשיב ממעלה למטה. זאגט די גמרא, מאי שנא בסלע דפליגי, מאי שנא בטלית דלא פליגי. פארוואס אין די משנה, פריערדיגע משנה האט גערעדט פון עניטינג, יא ספעסיפיקלי קען מען זאגן אז ער האט גערעדט פון, די ברייתא האט אויסגערעדט אז ער רעדט פון א טלית, אבער די פריערדיגע ברייתא וואס רעדט וועגן עני מטלטלין איז נישטא קיין מחלוקת, איז דא איין שיטה, איז דא א שטות, די שיעור איז א שטות. די משנה האט דריי שיטות, פארוואס ביי געלט איז דא דריי שיטות און ביי טלית איז נאר דא איין שיטה? זאגט די גמרא, מאי שנא בטלית דלא, מאי שנא בסלע דפליגי מאי שנא בטלית דלא פליגי, אמר רבא, מאן תנא טלית רבי שמעון היא, אין הכי נמי איז דאס די זעלבע מחלוקת סיי ביי טלית און סיי ביי געלט, נאר וואס נאר די משנה וואס זאגט ביי א טלית די שיעור פון א זעקסטל איז דער רבי שמעון. רבי שמעון זאגט דא אין אונזער משנה רבי שמעון אומר שמונה פונדיונות, וואס דאס איז שני פונדיונים לדינר וואס דאס איז א שטות, איז דער שטות דער רבי שמעון איז ער איז די תנא פון די פריערדיגע משנה וואס זאגט אז אוועראל אין אלגעמיין אין אונאה איז די שיעור א שטות. אבער אין הכי נמי אויב דו וואלסט געפרעגט רבי מאיר און רבי יהודה וואלטן זיי דיר געזאגט אין די פריערדיגע משנה ביי טלית אויכעט אז ס'ווענדט זיך. רבא איז נישט צופרידן מיט דעם. אביי אמר, ניין, איז דאס איז רבא, אמר רבא מאן תנא טלית רבי שמעון היא, אביי אמר טלית עד שתות מכיל איניש, דאמרי אינשי עשוק לגבייך ושביק לכרסייך, סלע כיון דלא סגי ליה לא מכיל. זאגט ער ניין ס'ווענדט זיך, ביי מעטאל, די פוינט איז אזוי, בעצם מ'דארף אנהייבן פארקערט, געלט איז דא א פראבלעם, ס'וועט פעלן געלט מענטשן וועלן עס נישט אננעמען, דאס געלט איז נישט נאר א וועליו וואס דו קויפסט עס צו טראגן עס צו עסן וואטעווער איט איז, איז דאס דאס האט וועליו פאר דיך, געלט אויב אויב. מענטשן זאלן מסכים זיין בעצם טו פעי, ער רעדט בעיקר וועגן קליידער, מענטשן זאלן צאלן אסאך געלט פאר קליידער, זאלן צאלן טייערע קליידער, ווייל ס'לעסט, מ'האט עפעס דערפון. געלט, אויב דו טוישט געלט און די נעקסטע מענטש גייט נישט נעמען פון דיך האסטו א פראבלעם. וועגן דעם געלט זענען מענטשן מקפיד אפילו אויף קלענערע שיעורים. וועגן דעם זאגט ער אזוי, א שטות, מענטשן זענען, קען זיין ביי ביי געלט זענען מענטשן מסכים צו ווערן טשיטעד ביז א שטות. אבער אבער ביי געלט אפילו א צוועלפטל אדער א פיר און צוואנציגסטל יש אומרים אז דארט זענען מענטשן נישט מקפיד אפילו ס'איז קלענערע שיעורים ווייל דו גייסט נישט קענען אים שיקן די געלט ווייטער. ליטערלי וואס די גמרא זאגט אבער איז, די גמרא מאכט א חילוק צווישן געלט וואס כ'האב יעצט געזאגט, מענטשן זענען מקפיד אויף קליינע שיעורים ווייל זיי קענען נישט ווייטער שיקן, און קליידער וואס ער זאגט אז קליידער זאל מען צאלן טייערע קליידער, די לשון פון די גמרא איז עשוק לגביך, פאר קליידער זאלסטו דיך לאזן קאסטן, שווה לכרסך, אבער פאר די בויך, פאר עסן זאלסטו זיכער מאכן צו צאלן, און מענטשן זענען נישט מסכים צו צאלן מער ווי די מער ווי די פרייז, אבער אבער סלע כיוון דלא סגי ליה לא מחיל, א סלע מה שנוגע צו געלט מענטשן זענען נישט מוחל ביי געלט בכלל. גופא עד כמה תהא סלע חסרה ויהא בה אונאה, ר' מאיר אומר ארבעה עשר איסר לדינר רבי יהודה אומר ד' פונדיונות פונדיון לדינר, רבי שמעון אומר שמונה פונדיונות שני פונדיון לדינר דאס איז די לשון הברייתא וואס איז זייער ענדליך צו לשון המשנה אבער דערווייל נאר געווען איין חילוק ער זאגט עד כמה יהא בה אונאה אין אונזער משנה איז געשטאנען לא יהא בה אונאה די גמרא האט שוין מחלק געווען אז די חילוק איז צו מ'רעכנט פון אונטן ארויף אדער פון אויבן אראפ און יעצט איז די נעקסטע הלכה וואס שטייט אין די ברייתא יתר על כן מוכרו בשוויה אויב ס'האט מער פון דעם איז קענסטו עס פארקויפן פאר איטס וועליו. פשט אזוי, ביז דעמאלטס קענסטו עס פארקויפן אלס א דינר אדער אלס א סלע, ביז דעמאלטס קענסטו עס פארקויפן פאר די פול פרייז אפילו ס'פעלט אין דעם, אבער אויב ס'פעלט נאר אין דעם א זעקסטל אדער א פיר און צוואנציגסטל, איז דעמאלטס קענסטו עס פארקויפן פאר די ארידזשינעל וועליו, אבער אויב ס'פעלט מער פון דעם, קענסטו עס פארקויפן פאר די קארענט וועליו, וועסטו זאגן אז דאס איז א סלע מיינוס מיינוס א זיבעטל. עד כמה תפחת ויהא רשאי לקיימה, למעשה איז דא א הלכה אבער אז געלט וואס פעלט וואס פעלט טאר מען עס בכלל נישט האלטן אינדערהיים, ס'איז דא אזא קאנצעפט פון איפה צדק הון צדק, דו טארסט נישט האבן אינדערהיים עפעס וואס קען מכשיל זיין מענטשן, לא תשכון באהליך עוולה, דו טארסט נישט האבן אינדערהיים זאכן וואס מ'קען טשיטן מיט דעם, סאו וועגן דעם איז אויב איז טארסטו נישט האלטן אינדערהיים געלט וואס איז ווערט וואס איז נישט כשר'ע געלט, איז די שאלה. וויפיל, דאס ווענדט זיך וויפיל. ערשטנס פארשטייט זיך דו דארפסט ארויסגיין אביסל פון די קווארטער סיסטעם, דו דארפסט אריינגיין ווען ווען קארענסי האט אינהערענט וועליו, רייט? ווען קארענסי האט אינהערענט וועליו וויפיל וויפיל זילבער ס'האט, רייט? ס'איז דאך בעיסד אויף די וועיט פון די זילבער. עגעין, אבער ס'איז דא א קאנצעפט אז דו האסט באקומען דא א קווארטער, איף דיס קען פעס עז א קווארטער, אין הכי נמי, מינינג איף איט קען פעס ליגעלי טעקניקלי עז א קווארטער, וויפיל איז דער שיעור? דריי שיטות אין דעם, און אין די דריי שיטות יו קען פעס איט אן עז א קווארטער. יעצט אויב ס'פעלט מער פון דעם, יו קענט פעס איט אן עז א קווארטער ענימאר, יו העוו טו פעס איט אן פאר איטס קארענט וועיט. ס'איז? איין מינוט. נישט די גאנצע, ווייל כ'ווייס נישט די גאווערמענט קען זיין האט דאך געזאגט אז דו טארסט בכלל נישט יו נאט אלאוד טו פעס איט אן. ניין, וועגן ס'איז נישט, וועגן ס'איז נישט אייביג, דאס איז דאס גופא די מחלוקת, דאס איז די מחלוקת, די מחלוקת איז אז מען פרעגט נישט קיין לויער, די רבנים זאגן אז ביז דעמאלטס איז א מחלוקת וויפיל מענטשן זענען מוותר אויף אויף געלט, איז ר' שמעון זאגט אקראס די באורד אונאה איז אייביג א שטות, ס'איז דא צוויי שיטות זענען מחמיר אין דעם אדער א האלבע שטות אדער א פערטל פון א שטות, איז אפילו מענטשן זענען מקפיד, דאס האט מען געזען ווייל געלט זענען מענטשן מער מקפיד, די אלע שיעורים איז ווען יו קען סטיל פעס איט אן אלס די קארענסי, אויב ס'פעלט מער פון דעם קענסטו עס געבן פאר איטס קארענט וועיט פון זילבער און זאגן אז דאס איז א דאס פעלט אביסל מער פון די דינר און דאס האסטו יו קען פעס איט אן. ס'איז דא אבער א אמאונט וואס אין דעם מעגסטו עס בכלל נישט האלטן אינדערהיים. דאס איז שוין דאס איז שוין פסול'ע געלט, כ'האב מורא מענטשן עלן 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 דאס אר גאנא פעס איט אן אלס נארמאלע געלט און מענטשן גייען פארלירן געלט. עד כמה תפחת ויהא רשאי לקיימה זאגט די ברייתא, ווי לאנג מעגסטו מעג עס פעלן זאלסט עס מעגן האבן אינדערהיים, זאגט די גמרא בסלע עד שקל, האלב ביז ס'פארלירט האלב פון די וועליו, בדינר עד רובע, א דינר ביז ס'פעלט א פערטל פון זיין וועליו. פחות מכאן איסור, אויב ס'פעלט פון דעם א איסור, אסור. די גמרא גייט מסביר זיין וואס דאס מיינט. הרי זה, אבער אויב ס'איז למעשה אין די שיעור וואס איז ווייניגער פון דעם, וואס איז אסור, לא ימכרנה לא לתגר ולא לחרם ולא להרוג, מפני שמרמין בו את האחרים, מ'טאר עס נישט אוועקגעבן, ספעשעלי נישט פאר א, נישט פאר א תגר, דאס איז א סתם א סוחר, מעג מען עס נישט געבן, מעג נישט געבן טשעינדזש אין די סטאר, ולא לחרם ולא להרוג, דו מעגסט נישט געבן פאר בוליס, פאר מענטשן וואס גנב'נען זאכן פון מענטשן, אדער מענטשן וואס הרג'נען אנדערע מענטשן, מען טאר זיי נישט געבן, מפני שמרמין בו את האחרים, ווייל אויב זיי בעטן פון דיך געלט דארפסטו זיי געבן נארמאלע כשר'ע געלט, דו קענסט זיי נישט געבן. דו קענסט זיי נישט געבן די געלט, טראכסט אריין, אקעי, דער מענטש מאכט, איינער מאכט א האלד אפ, איז טראכסט אריין, משוגע בין איך, איך דארף אים געבן גוטע געלט, ער מאכט א האלד אפ, איך וועל אים געבן גארבידזש געלט, ניין, דו טארסט אים נישט געבן ווייל ער גייט ווייטער עס אריינדרייען אין די מארקעט און דאס וועט זיין א חורבן עולם, וועגן למעשה איינער גייט באקומען טשעינדזש אין די סטאר און נאכדעם וועט ער עס דארפן ארויסווארפן. איז אויב איינער טוט אזא זאך דארפסטו אים געבן גוטע געלט, איז אלא וואס זאלסטו יא טון מיט דעם, יקבנה ויתלנה בצוואר בנו או בצוואר בתו, זאלסט מאכן א נעקלעס פאר דיין זון אדער פאר דיין טאכטער, און דאס דאס קענסטו יא טון מיט דעם, ווייל דעמאלטס האסטו עס ארויסגענומען מכלל געלט, האסט געדרילט א האול אין דעם, איז יעצט שוין נישט קיין געלט, האסט געמאכט דערפון עס איז שוין נישט קיין געלט, יעצט איז א נעקלעס, דאס מעגסטו יא טון. פיין, איז דאס איז געשטאנען האט מען געזען אזוי, ס'דא א שיעור וואס די יו קען פעס איט אן אלס נארמאלע געלט, ס'דא א שיעור וואס דעם יו נאט אלאוד פעס איט אן אלס געלט, אבער דו קענסט עס האלטן אינדערהיים, דו קענסט עס נאר יו קען פעס איט אן פאר איטס קארענט וועליו. און נאכדעם איז דא א שיעור וואס דו מעגסט עס בכלל נישט האבן אינדערהיים, דארפסט דרילן א לאך און מאכן דערפון א נעקלעס. אמר מר בסלע עד שקל בדינר עד רובע. איז מאי שנא בסלע עד שקל מאי שנא בדינר עד רובע. פארוואס א סלע ביז האלב קענסטו עס האבן אינדערהיים, אבער א דינר האלב איז האלב איז נישט קיין פראבלעם, ביי א סלע האלב איז א פראבלעם, ביי דינר ביז א רובע איז נישט קיין פראבלעם. פארוואס? זאגט די גמרא, אמר אביי מאי רובע דקתני נמי רובע שקל. רובע מיינט נישט קיין רובע פון א דינר, ס'מיינט א רובע פון א שקל, דאס מיינט האלב, ס'איז ווייטער האלב. ס'איז אמר רבא דאכי נמי דקתני רובע ולא קתני רביע שמע מינה. און דאס מיינט, יא אונז זעהן מיר דאך דא אז ס'איז דא א סלע. וויפיל מעג פעלן פון א סלע? מעג פעלן ביז האלב קען פעלן. מ'רעדט האלב פון די דינקייט, יא נישט האלב פון די ברייטקייט. האלב פון די דינקייט ווייל ס'ווערט אויסגעריבן. סאו האלב, ביז האלב מעגסטו עס האבן אינדערהיים. האלב דארפסטו עס ארויסווארפן, דרילן א לאך. א דינר איז געשטאנען אין די גמרא בעצם א פערטל פון א דינר, זאגט די גמרא עס מיינט נישט א פערטל פון א דינר, עס מיינט א פערטל פון א שקל, וואס דאס איז א האלבע דינר. סאו א דינר קען פעלן א האלבע דינר. זאגט די גמרא, מאי שנא, וואס? זעלבע זאך פון וואס? זעלבע זאך פון פריער. יא, ס'איז נאר נישט משמע אזוי אין אנהייב. ווייל ער זאגט אז פון א סלע קען פעלן האלב, פון א דינר קען פעלן א פערטל. סאו זאגט די גמרא ניין, עס מיינט נישט א פערטל פון א דינר, עס מיינט א פערטל פון א שקל, וואס דאס איז א האלבע דינר. איז ווייטער, וואס מעג פעלן? ס'קען עס קען ווערן אויסגעריבן ביז האלב פון זיין וועליו. זאגט די גמרא, פארוואס? זאגט די גמרא מילתא אגב אורחא קא משמע לן דאיכא דינר דאתי משקל. אז דו קענסט מאכן א דינר פון א שקל, איז דא א פערטל פון א שקל, ס'איז דא, עס איז דא אזא זאך וואס דו קענסט מאכן א דינר וואס קומט פון א שקל אבער נישט א דינר וואס קומט פון א סלע. דאס מיינט אזוי, אז אויב דו האסט א סלע, קענסטו נישט לאזן אז עס זאל ווערן אויסגעריבן ביז א פערטל, ווייל ווען ס'ווערט אויסגעריבן א האלב, דארפסטו שוין פטור ווערן דערפון. אבער א. אבער א. פארוואס? די ווארט איז אזוי, ס'דא, האסט א סלע, איז די סלע ווערט אויסגעריבן, ווערט אויסגעריבן, ווען ס'ווערט אויסגעריבן ביז א שקל טארסטו שוין נישט נוצן ווייל דעמאלטס גייט יו קען פעס איט אן אלס א שקל, און ס'איז נישט קיין שקל, סאו דו דארפסט עס, אויב דו ווילסט עס מינטן אלס א שקל קענסטו עס יעצט נעמען מינטן אלס א שקל, ווייל די פראבלעם איז היות ס'איז מ'קען זיך טועה זיין א שקל מיט א דינר, מיט א סלע, איז ביז האלב, היות ס'איז דא א אנדערע קארענסי וואס די קארענסי איז די האלבע די האלבע סלע טארסטו שוין נישט נוצן, אבער א דינר האסטו נישט די פראבלעם, איז א דינר, א האלבע דינר מעגסטו יא נוצן, איז דאס איז די מילתא אגב אורחא קא משמע לן, ס'איז דא א דינר דאתי משקל, ס'איז נישטא קיין דינר דאתי מסלע, מיינינג ס'איז יא דא, אבער נישט ווען ס'ווערט אויסגעריבן, אבער א דינר דאתי משקל דאס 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 קען מען יא. מסייע ליה לרבי אמי דאמר רבי אמי דינר הבא משקל מותר לקיימו דינר הבא מסלע אסור לקיימו. פיין. זייער גוט. זאגט די גמרא ווייטער. פחות מכאן איסור אסור, מאי קאמר, וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא, אביי אמר הכי קאמר, פחתה סלע יותר מכדי אונאה, איסור אסור. אויב די סלע איז געווארן אויסגעריבן מער פון כדי אונאה, דהיינו עס האט פארלוירן מער פון א זעקסטל, איז דעמאלטס אסור. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. וואס הייסט פחתה יותר מכדי אונאה איסור אסור, אויב ס'איז געווארן, אויב ס'האט פארלוירן מער פון א איסור, נישט א זעקסטל. פחתה סלע יותר מכדי אונאה, אה, מער פון כדי אונאה, אויב מער פון די שיעור פון אונאה, וואטעווער איט איז, איז עס געווארן אויסגעריבן נאך א איסור, איז איז אסור. איז דעמאלטס מעג מען שוין נישט אים טרענספערן. זאגט די גמרא אמר ליה רבא, אי הכי אפילו משהו נמי. וואס הייסט, אויב ס'איז מער פון אונאה, איז מער פון אונאה דארף נישט זיין קיין איסור, מער פון אונאה קען זיין עניטינג, ס'דארף נישט זיין א איסור, זאגט די גמרא אלא אמר רבא פחתה סלע, איסור לדינר איז אסור וסתמא כר' מאיר, זאגט ער ס'מיינט, ניין ער קומט דאך דא זאגן וואס די שיעור אונאה איז, זאגט ער אויב א סלע האט פארלוירן מער פון א איסור לדינר וואס דאס איז שיטת ר' מאיר, וואס דאס איז א פיר און צוואנציגסטל, ער זאגט דאך אז אויב א דינר. איז איז דעמאלטס איז אסור, דעמאלטס איז שוין די שיעור אונאה. זאגט די גמרא ווייטער תנן התם, סלע שנפסלה והתקינה שיהא שוקל במשקולת טמאה, איז די הלכה איז עפעס וואס איז א כלי איז מקבל טומאה, איז וואס איז געלט וואס די געלט די גאווערמענט עקסעפט שוין נישט די קארענסי, איז יעצט וואס קענסטו טון מיט דעם? קענסט נוצן אלס א וועיט. איז דו נוצט עס אלס א וועיט אין דיין שאפ. די רגע דו נוצט עס אלס א וועיט איז עס געווארן א כלי, סאו אויב עס איז געווארן א כלי איז יעצט איז עס שוין מקבל טומאה ווייל יעצט איז א כלי. איז תנן התם סלע שנפסלה והתקינה שיהא שוקל במשקולת טמאה. יעצט עד זאגט די משנה דארט עד כמה תפחת ויהא רשאי לקיימה. איז די משנה אין כלים וואס רעדט פון טומאה וטהרה איז אויך מכיר אין די הלכה אז ס'איז דא א געוויסע אמאונט וואס געלט פארלירט זיין וועליו וואס דעמאלטס טאר מען עס שוין נישט האלטן אינדערהיים ווייל מ'האט מורא מענטשן גייען טשיטן. עד כמה תפחת ויהא רשאי לקיימה, לסלע שני דינרים, ווייטער, ס'מיינט א האלבע סלע, אזוי ווי ס'איז געשטאנען ביז יעצט א שקל, יא, מען זעט דא, ס'דא צוויי דינרים און א שקל, ס'מיינט די זעלבע זאך ווי פריער, פחות מכאן יקיץ. אויב ס'ווערט ווייניגער פון דעם, מען מעג עס האלטן ביז האלב, וואס איז אויב ס'ווערט ווייניגער פון האלב? איז יקיץ, דארפסטו מאכן א לאך אין דעם, דארפסטו עס, דארפסטו עס, דארפסטו עס, דארפסט עס צושניידן, טארסט נישט האלטן. זאגט די גמרא, וואס איז מיט יתר על כן מאי? וואס איז מיט מער? סאו לאמיר, לאמיר פשוט מאכן א, פארשטיין וואס אונז רעדן מיר דא. אונז רעדן מיר דא נישט פון וויפיל מען קען, נישט פון אונאה, אונאה האט מען שוין געענדיגט. אונאה איז אדער איינס פון א, אדער איינס פון זעקס, אדער א פיר און צוואנציגסטל אדער א צוועלעפטל, דאס זענען די שיעורים פון אונאה, די טינגס קען פעס אן עז איטס ארידזשינעל קוין. דאס איז נישט אונזער שאלה יעצט, אונזער שאלה איז וויפיל מעגסטו, וויפיל קען עס פעלן וואס דו מעגסט עס האבן בכלל אינדערהיים, ווייל דו מעגסט נישט האבן קיין מטבע וואס האט פארלוירן אזויפיל פון די וועליו אינדערהיים ווייל כ'האב מורא אז מענטשן גייען יו קען פעס איט אן, מענטשן גייען ווערן טשיטעד פון דעם, איז וויפיל איז ביז האלב? ווייניגער פון האלב דארפסטו עס שניידן. וואס איז אויב ס'איז מער פון האלב? וואס איז דהיינו וואס איז אויב ס'איז אינצווישן האלב און די שיעור אונאה? וואס איז יענע שיעור? סאו ס'איז מער פון האלב. וואס איז אויב וואס איז אויב ס'האט נישט פארלוירן האלב פון זיין וועליו, ס'האט פארלוירן פערציג פראצענט פון זיין וועליו, מעגסט עס האלטן אינדערהיים אדער נישט? סאו יעצט דאס איז מער פון שיעור אונאה, סאו יו נאט אלאוד טו פעס איט אן עז איטס ארידזשינעל וועליו, אבער ס'האט פארלוירן פארטי פערסענט. זאגט די גמרא, ס'איז א מחלוקת. זאגט די גמרא, תנן התם, סלע שנפסלה והתקינה שיהא שוקל במשקולת טמאה, עד כמה דפחת ויהא רשאי לקיימה, לסלע שני דינרים, פחות מכאן יקיץ, אויב ס'פעלט זעכציג פערסענט אדער פיפטי פייוו פערסענט דארפסטו עס צושניידן. יתר על כן מאי, אמר רב הונא, פחות מכאן יקיץ יתר על כן יקיץ. סיי אויב ס'פעלט פארטי פערסענט סיי אויב ס'פעלט סיקסטי פערסענט דארפסטו עס צושניידן ווייל כ'האב מורא מענטשן גייען מענטשן יו גאנא פעס איט אן עז מאני און מענטשן וועלן מיינען אז ס'איז געלט און זאל ווערן טשיטעד. און רבי אמי אמר ניין, פחות מכאן יקיץ יתר על כן יקיים, אויב ס'פעלט נאר פארטי פערסענט קענסטו עס האלטן. מיתיבי, יתר על כן מוכר בשוויה, ס'שטייט אז יתר על כן אויב ס'ווערט מער פון דעם איז מוכר בשוויה קענסטו עס יא פארקויפן, אזוי ווי ס'שטייט פריער, וואס שטייט פריער? קענסט אריינקוקן אין די ברייתא האט מען געזאגט פריער, איז געשטאנען דריי שיטות וואס הייסט אונאה, וואס איז געשטאנען נאכדעם, אבער אויב ס'פעלט מער פון דעם איז האט עס זיין וועליו, אונז האבן געזען אז ס'דא דריי שיעורים, ס'דא ס'דא די ס'דא פיר שיעורים, ס'דא די א סלע וואס איז טאקע א סלע, נאכדעם איז דא א סלע וואס האט א וואס פעלט אין דעם שיעור אונאה, וואס דאס איז א זעקסטל, א צוועלעפטל, א פיר און צוואנציגסטל, וואס דאס דען יו קען פעס איט אן עז איטס ארידזשינעל וועליו, נאכדעם איז געשטאנען אויב ס'פעלט מער פון דעם, דעמאלטס יו קענט פעס איט אן עז ארידזשינעל וועליו, יו קען פעס איט אן עז איטס קארענט וועליו. און דא זאגסטו מיך אין א ברייתא, דא זאגט רב הונא אז אויב ס'פעלט פארטי פערסענט איז יו קענט פעס איט אן עז פארטי פערסענט, דו דארפסט דארפסט פטור ווערן דערפון, זאגט די גמרא מאי לאו שפיחתה יותר מכדי אונאתה, לא, זאגט די גמרא לא, יתירא דאכתי לא פחתה בכדי אונאתה מוכרה בשוויה. וואס מיינט יתר מכאן אויב ס'פעלט מער פון דעם? ס'מיינט אז ס'מיינט אז ס'פעלט מער פון דעם, אבער ס'איז נאך אלץ וויטין די רעלם פון אונאה, דווקא אויף אזא אופן, אבער אויב ס'פעלט מער פון כדי אונאה, דעמאלטס די הלכה איז דארפסט פטור ווערן דערפון ווייל כ'האב מורא אז ס'וועט ארויסקומען פון דעם א מכשול. מיתיבי, עד כמה דפחת ויהא רשאי לקיימה, בסלע עד שקל, מאי לאו דפחית פורתא, דפחית פורתא פורתא, ס'שטייט דא, ער פרעגט, ס'שטייט אזוי, אונז האמיר געזען א שיעור, פון אונאה, און נאכדעם געווען א שיעור ווען דו טארסט שוין נישט האבן אינדערהיים. זאג מיר איך פארשטיי נישט, און וואס איז געווען יענע שיעור? האלב. וואס איז פארטי פערסענט? משמע פארטי פערסענט, סאו אויב ס'פעלט דרייסיג פערסענט, פערציג פערסענט, פארטי פערסענט, פיפטי פערסענט מעגסטו שוין נישט האלטן אינדערהיים, איז פארטי פערסענט מעגסטו עס יא האלטן אינדערהיים. רב הונא זאגט אז סיי אויב ס'פעלט פארטי פערסענט סיי אויב ס'פעלט סיקסטי פערסענט טארסטו נישט האלטן אינדערהיים. איז אויב אזוי וואס זאגסטו מיך דא? ווען זאגסט עד כמה ביז ביז פיפטי פערסענט, שטייט דאך דא אז פארטי פערסענט מעגסטו עס יא האלטן אינדערהיים. איז וואס איז איז מאי לאו דפחית פורתא פורתא און ממילא זעהן מיר נישט ווי רב הונא. זאגט די גמרא לא, דנפל לנורא ואפחית בחדא זימנא, עס איז אריינגעפאלן אין פייער, און פון איין מינוט אויפן צווייטן איז געווארן ווערט האלב פון זיין וועליו, דעמאלטס מעגסטו, ביז איז דעמאלטס אזא זאך מעגסטו האלטן אינדערהיים, ווייניגער פון דעם נישט, אבער מען רעדט אבער אויב ס'ווערט פארטי פערסענט אדער סיקסטי פערסענט פעלט מעגסטו עס נישט האלטן אינדערהיים, ווייל כ'האב מורא פיפל אר גאנא פעס איט אן אלס געלט. אמר מר. וואס דארף מען טון מיט דעם יקבנו? מען דארף מאכן א לאך ויתלנו בצואר בנו ובצואר בתו, אז מען זאל מאכן דערפון א נעקלעס. ורמינהו, לא יעשנו במשקל בין משקלותיו, אויב מען רעדט אויב ס'פעלט, זאלסט נישט מאכן פון דעם א וועיט, ולא יזרקנו בין גרוטרותיו, זאלסט נישט לייגן מיט סקרעפ מעטאל, ולא יקבנו ויתלנו בצואר בנו ובצואר בתו, און זאלסט נישט מאכן דערפון א נעקלעס, אלא או ישחוק, זאלסט צערייבן, או יתוך, זאלסט צעשניידן, או יקוץ, או יוליך לים המלח, זאלסט ווארפן אין ים המלח. בקיצור, מען טאר עס נישט האלטן אינדערהיים. דארפסט עס צערייבן, צעשניידן, און און דו טארסט נישט נוצן אלס א נעקלעס. אמר רבי אלעזר ואמרי לה רבינא, אמר רבי אלעזר ואמרי לה רבינא אמר רבי אלעזר לא קשיא כאן באמצע כאן מן הצד. ס'ווענדט זיך וויאזוי דו מאכסט א נעקלעס. ס'איז דא אמאל וואס דו מאכסט א נעקלעס דו דרילסט א האול אינמיטן, דאס מעגסטו יא. נאכדעם די נעקלעס דו לייגסט העכער דעם לייגסטו עפעס א שיינע זאך, און און דו הענגסט עס אויף, און דאס מעג מען נישט, ווייל כ'האב מורא עס אראפנעמען יענץ עס נוצן אלס געלט. ס'איז געשטאנען, עד מתי מותר להחזיר בכרכים עד שיראה לשולחני ובכפרים עד ערב שבתות, ס'ווענדט זיך אין די דערפער און אין די גרויסע אין די גרויסע שטעט. מאי שנא בסלע דמפליג מאי שנא בטלית דלא מפליג. איז פארוואס ביי פארוואס ביי געלט איז דא א חילוק צווישן די דערפער און די גרויסע שטעט, און ביי חפצים וואס מ'האט געזען אין די לעצטע משנה איז נישטא קיין שיעור, דארט איז די שיעור אקראס די באורד שיראה לתגרא לשולחני, אמר אביי כי תנן הני מתניתין בטלית ובכרכין, אין הכי נמי, איז די זעלבע זאך, נאר און דאס מיינט אז בעצם איבעראל איז דא די שיעור, ביי שטעט עט זיין עד שיראה לתגרא לשולחני און ביי ביי די ביי די און ביי דערפער עט זיין ביז ערב שבת, נאר יענע משנה רעדט בכרכין, רבא זאגט ניין, רבא טלית כל איניש קים ליה בגווה, יעדער מענטש ווייסט וויפיל א טלית קאסט, און ממילא העט איך פרעגן אפילו אין די דארף וועט איך פרעגן וויפיל האסטו געצאלט פאר די טלית וועט ער זאגן יו אווערפעיד, אבער סלע כיון דלאו כל איניש קים ליה בגווה, אלא שולחני איכא בכרכים דאיכא שולחני עד שיראה לשולחני, בכפרים דליכא שולחני עד ערבי שבתות דסלקי לשוקא. זאגט די גמרא ניין. א טלית, יעדער מענטש אין דארף ווייסט וויפיל א טלית קאסט, און וועגן דעם עט ער דיך זאגן, יראה לתגרא לקרובה אפילו די לאקעל תגר אין די כפר, און אפילו דיין קרוב אין די כפר עט דיך זאגן יו אווערפעיד, און וועגן דעם איז דאס די שיעור הונאה. מה שאין כן געלט איז סאך מער א א דעליקעט סייענס, און וועגן דעם נאר די מאני טשעינדזשערס ווייסן, און אין די דארף איז דאך נישטא קיין מאני טשעינדזשער, פרייטאג גייט מען אריין קויפן בילקעס פאר שבת, איז וועגן דעם מוזטו גיין, איז דעמאלטס קענסטו גיין צום שולחני און ער וועט דיך זאגן. אם היה מכירה אפילו שנים עשר חודש, ס'איז געשטאנען אזוי, איז וואס איז די שיעור? די שיעור איז ביז דו גייסט צו צום, די שיעור איז ביז פרייטאג, נאך פרייטאג געענדיגט, קענסטו שוין נישט צוריק בעטן דיין געלט. איז די נעקסטע הלכה אין די משנה איז אז אם היה מכירה איז צוועלף חדשים. היכא, אי בכרכין הא אמרת עד שיראה לשולחני, אי בכפרים אמרת ערבי שבתות. און וואס איז די נייע שיעור פון צוועלף חדשים? אמר רב חסדא מידת חסידות שנו כאן. אז ס'איז א מידת חסידות, ס'מיינט עכט עכט דו קומסט צוריק ביז צוועלף חדשים איז מיינינג אויב די שולחני איז מכיר אז ער האט גענומען פון דיך שלא כדין, איז בעצם נאך פרייטאג גייט צו אלע רוחות, אבער אויב איז ער א וואוילע איד איז א חסיד, איז דעמאלטס עט ער עס אננעמען ביז צוועלף חדשים, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט די שיעור, איז אי הכי אימא סיפא אין לו עליו תרעומת, נישט, און אויב וויל ער נישט, איז נישט, קענסטו נאר האבן תרעומת, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, למאן אי לחסיד. לא. וואס איז דא געשען? ביז צוועלף חדשים איז דער שולחני איז מכיר, דער שולחני איז מכיר אז דאס איז די געלט וואס וואס ער האט דא געגעבן שלא כדין, איז איז זאגסטו אז ביז צוועלף חדשים איז דא א מידת חסידות. נו, איז יעצט אויב האט ער עס געטון, יעצט רעגט ער זיך? א חסיד מוזטו נישט זיין. זיי נישט קיין חסיד, רעג דיך נישט. זייער פשוט. דו מוזט נישט עס טון. איז אויב דו גייסט דיך רעגן, טו עס נישט. דו מוזט עס נישט טון. עס קען נישט זיין אז מען רעדט דא אז דער חסיד האט תרעומות. איז זאגט די גמרא למאן אי לחסיד לא קבילא מיניה ולא תרעומות תיהוי ליה, ואלא להאיך דקיבלה מיניה, פאר די מענטש וואס האט געטוישט, אלא בתר דמקבלת מיניה תרעומות תיהוי ליה, און נאכאמאל דו זאגסט דאך אז צוועלף חדשים גייט ער עס צוריק נעמען פון דיך, אויב יענער איז א חסיד און ער האט עס גענומען פון דיך, איז וואס רעגסטו דיך? גמרא ניין, הכי קאמר, האחר אף על פי שאינו מקבל הימנו אין לו עליו תרעומות, אז אז א חסיד, טאקע אוודאי איז נישט קיין תרעומות ווייל ער האט עס גענומען פון דיך, אבער איינער וואס איז נישט קיין חסיד, איז טו בעד, די שיעור איז ביז פרייטאג, אדער אין די שטאט אפילו ווייניגער ווי פרייטאג, יענע טאג, אבער אבער וואס איז אויב דו האסט געטראפן ס'איז דא א חסיד, און דער חסיד וועט עס אננעמען איז וועט ער עס אננעמען פון דיך ביז צוועלף חדשים, אבער וואס איז אויב ער וויל נישט? יא, ער וויל עס נישט נעמען פון דיך, ער איז נישט קיין חסיד, ער וויל עס נישט נעמען פון דיך, איז טו בעד, קענסט דיך רעגן אויף אים, למעשה די הלכה איז אז יעצט איז שוין נישט, האסט קיין נישט, האסט שוין נישט קיין רעכט צוריק צו בעטן דיין געלט. איז דא מיר זעהן, דא הייבט זיך אן א נייע סוגיא פון מעשר שני, און דאס וועלן מיר זעהן מארגן. איז דאס על כל פנים, לעטס מאכן א קליינע א קליינע תמצית, ווייל ס'איז אביסל, ס'איז קאמפליקעיטעד נישט וועגן וואס מ'האט געלערנט, ס'איז קאמפליקעיטעד פשוט ווייל די מציאות'ן פון געלט האבן זיך געטוישט, און די הלכות ווי אונז שטיי מיר היינט איז אזוי. אונאה איז א זעקסטל אויף חפצים. פחות מכאן מחילה, יתר מכאן ביטול מקח. געלט איז א מחלוקת, דא דריי שיטות. אויב איינער האט פארטוישט געלט, אדער א זעקסטל פונקט אזוי ווי יעדע זאך אנדערש, אדער א האלבע זעקסטל וואס איז א צוועלפטל, אדער א האלבע צוועלפטל וואס איז א פיר און צוואנציגסטל. יעצט, ביז ווען קען מען צוריקציען? די דערפער איז די דערפער ביז פרייטאג, אין די שטאט עד שלחני איז עד שיראה לשולחני. איין מינוט. יעצט, דאס איז מצד האו לאנג יו קען פעס אן א סלע אלס א סלע, איז ביז ס'פעלט דער שיעור. וואס איז אויב ס'פעלט מער פון דעם? אויב ס'פעלט מער פון דעם איז געווען א מחלוקת רב הונא מיט רב אמי. רב הונא זאגט אז דו טארסט נישט האלטן אינדערהיים אויב ס'פעלט מער פון שיעור אונאה אפילו א איסור, איז טארסט נישט האלטן ביי דיך אינדערהיים. רב רב אמי זאגט דו מעגסט עס יא האלטן אינדערהיים און מוכר בשוויה, און נאר ביז האלב, ווען ס'ווערט האלב טארסטו שוין נישט האלטן אינדערהיים. דאס איז געווען די גאנצע זאך, ווען ס'פעלט האלב פון די וועליו טאר מען שוין נישט האלטן. פיין, עד כאן לעצטע. נישט צוגעגרייט.